Mselxir fell-awen. Sidna Adem d Ḥawa tameṭṭut-is ur lulen ara am akken nlul nekkni. Ttuxelqen s wufus Ṛebbi. Imdanen nniḍen merra bdun tikli-nsen deg ddunit di ṣṣifa n llufan, ttlalen seg yemma-tsen, sɛan baba-tsen. Mačči akka i yella lḥal s urgaz amezwaru d tameṭṭut tamezwarut. Ass wis 6 yyam lxaliqa n ddunit, Ṛebbi iddem kra uɣebbar n lqaɛa, ixleq yis yiwen urgaz. Yenfes deg wanzaren n urgaz-nni, dɣa yuɣal d lxelq amezwaru yeddren deg ddunit. Ṛebbi isemma-yas Adem. Akkagni, Sidna Adem ittwaxleq s ufus Ṛebbi, ur d-ilul ara deg ddunit am nekkni. Imi yeɛqel Ṛebbi ur yelha ara ad iqqim weḥd-s bunadem, ixleq-as tamɛunt, iseɣli-d ɣef Sidna Adem nadam ameqqran. Akken iga nadem, Ṛebbi ikkes-as yiwet tiberdit, isaḥla aksum n lejraḥ-nni imiren. S tiberdit-nni, Ṛebbi iweṣṣef yiwet tmeṭṭut, iwwi-tt-id ɣer Adem, i tt-isemman Ḥawa. Imiren Ṛebbi iẓẓa lejnan anida ara zedɣen Adem d Ḥawa, ad t-ɛassen, ad t-felḥen lqaɛa. Inna-yasen: "Arwet, ṭuqqtet, ččaret lqaɛa, sxedmet-tt. Ḥakmet ɣef iselman n lebḥer, leḍyur n yigenni, d wayen akk yeddren ittembiwilen ɣef wudem n lqaɛa." Ṛebbi isqerb-d mkul ṣṣifa n lwaḥuc, lexla, lmal, d ifraḥ igenni i ixleq. Isqerb-iten ɣer Adem iwakken ara ten-isemmi. Adem ifka-yasen akk ismawen. Deg lejnan-agi, anida zedɣen Adem d Ḥawa, llan aṭas n ṭṭjur. Inna-yasen Ṛebbi i Adem d Ḥawa: "Ayen i ken-ihwan ad teččem si mkul ṭṭejra n lejnan, lameɛna ur tettem ara deg ṭṭejra n tmusni n lxir d ccer, alaxaṭer asmi ara tettem deg-s, ad temmtem tidet." Tfehmem ihi s wayagi akken Ṛebbi yumer-asen ad zedɣen lejnan, akken iserreḥ-asen ad ččen seg mkul lfakya, ɣir lfakya n ṭṭejra-nni n tmusni n lxir d ccer. Cciṭan ilan d bab n mkul ccer, lekdeb d ccum, isbecbec deg umeẓẓuɣ-nsen, inna-yasen: "Ḥessiset i wayen ara ken-iniɣ. Ččet seg lfakya n ṭṭejra-nni. Dɣa ad ttwaldin wallen-nwen, ad tuɣalem am Ṛebbi." Cciṭan iɣleb-iten s tiḥila. Akken ččan seg lfakya-nni i asen-iḥrem Ṛebbi, ɛeqlen iman-nsen d iɛeryanen. Dɣa nudan ifrawen n ṭṭjur, xaḍen-ten, uqmen iman-nsen llebsa ara iɣummen aɛru-nsen. Di taswiɛt mi ččan seg lfakya-nni, ɛuṣan Ṛebbi, yuɣal d ddnub fell-asen. Alaxaṭer ɛuṣan Ṛebbi s lebɣi-nsen, uɣalen imiren d imednuben. Ṛebbi isiwel-as i Adem, inna-yas: "Ɛni teččiḍ seg ṭṭejra-nni ɣef i k-nniɣ ur tetteḍ ara?" Iǧaweb-as Adem: "D tameṭṭut-nni i d-tefkiḍ ad tili yid-i, tefka-yi-d deg ṭṭejra-nni, dɣa ččiɣ seg-s." Ṛebbi yenna-yas i tameṭṭut: "Acu txedmeḍ?" Tǧaweb-as: "Iɣelḍ-iyi uzrem, dɣa ččiɣ seg lfakya." Dɣa Ṛebbi isseɣli-d ddeɛwessu ɣef Cciṭan ilan d azrem-nni, yenna-yas: "Ad uqmeɣ leɛdawa gar-ak d tmeṭṭut, gar dderya-k d dderya-s. Dderya-agi ad temḥeq aqerruy-ik, kečč ad tmeḥqeḍ agurz-is." Acfut ɣef imeslayen-agi a leḥbab, sɛan aṭas n lmeɛna fell-aɣ, yerna ad nḥebbir fell-asen si ɣer zdat, ad nefhem amek ttukemlen di lweqt-nsen. Ṛebbi ur ifreḥ ara s llebsa ay uqmen iman-nsen Adem d Ḥawa s ifrawen n ṭṭjur, s lecɣel ifassen-nsen ay ffren aɛru-nsen. Lameɛna ur zmiren ara ad ffren ddnub-nsen ɣef Ṛebbi. Ittwakteb: "Lijaṛa n ddnub d lmut." Iwakken ara fehmen Adem d Ḥawa belli ddnub ittawi lmut i win i t-ixedmen, iwakken ara fehmen lḥasanat d ccɣel ifassen-nsen ur zmiren ara ad ffren ddnubat-nni. Ṛebbi izla izimer, ifka-yasen uglim-is ad ɣummen iman-nsen. Ɣef iǧal ɛaṣu i iɛaṣan, Ṛebbi isṭixer-iten si lejnan. Deg wass-nni, lxedma n lqaɛa tewɛer i Adem. Yelzem-as ad ikrez uqbel ara imegger lqut iman-is. Aɛaṣu-agi deg yiwen urgaz iwwi-d lḥala iweɛren i yimdanen merra deg ddunit. Uɣalen merra d imednuben imi lulen seg uẓar n urgaz-nni amezwaru Adem. D Daymi yettwakteb, s yiwen n bunadem kan ikcem-d ddnub ɣer ddunit, s ddnub tekcem-d lmut. Akka tɛedda lmut ɣef medden akk, alaxaṭer denben akk. Aql-aɣ akk d arraw n Adem ay nella. Ula d nekkni, am netta, nɛuṣa Ṛebbi. Nxuṣṣ akk di lxir i nexdem, akken ittwakteb, denben akk. Ula d nekkni, am Adem, neḥwaǧ ayen ara yeffren lɛar-nneɣ zdat Ṛebbi. Neḥwaǧ ayen ara iɣummen ddnub-nneɣ. Win ara idumen di leqraya-agi ad yefhem si ɣer zdat amek d Ṛebbi iman-is i d-iheggan ayen ara yeffren ddnub n bunadem merra zdat-s. S tidet, ddnub iɣleb akk medden, ddnub issames ul diɣen. Wi izemren ad izuxx ɣef gma-s? Ma yebɣa s lxir i ixeddem, s ṣṣadaqa i d-ittṣeddiq, ad iɣleb gma-s di ttwab, di lḥeqq. Ittili am Adem d Ḥawa, iɛerḍen ad ɣummen lɛar-nsen s ifrawen ixaḍen s ifassen-nsen. Ṛebbi iẓra seddaw llebsa-nni iqmen, iẓra ddnub isamsen ulawen-nsen. Ṛebbi ur ittqellib ara sɣur-neɣ tfawet n lxir ɣef tikli irkan. Ibɣa aẓar iṣeḥḥan, iwakken ayen ara d-imɣin seg ulawen-nneɣ ad iṣeḥḥi. Ṛebbi ittqellib ul iṣfan amezwaru. Imiren izmer ad iqbel lḥasanat-nneɣ imi d-kkan seg wul iṣfan. Ḥassiset i lmetl-agi ɣef yiwen ibki ibɣan ad ixdeɛ gma-s, ad iskaddeb iman-is. Ifer iman-is deffir ṭṭejra, iɛass tmeṭṭut useggad akken ay tfesser uglim n yiṭij d aglim n yizem. Akken ibedd dinna ibki-nni, ibda ad iḥseb deg yiman-is acḥal ara ifreḥ lukan ad yels uglim-nni. Ad t-ḥesben leḥbab-is d izem iweɛren, mačči d ibki akken illa. Yerja-yas i tmeṭṭut useggad ad tekcem s axxam-is, imiren iruḥ iddem uglim, iɣum iman-is deg-s, yuli deg ṭṭejra. Luḥuc lɣaba ḍsan cwiya. Ur ten-ixdeɛ ara nutni. Ssnen tikli-ines, d tikli n yibki. Ixdeɛ kan iman-is i kra n sswayeɛ, imi yebɣa ad iban d win iǧehden, yebɣa ad iban zdat wiyaḍ ayen ur yelli ara. Uccen iqqim akkin cwiya deg yiṭij, icummec. Lameɛna ur iṭṭes ara, imi seddɛen-t izan. Saɛa saɛa ad yeldi wallen-is, ad imuqel ɣer yibki-nni s tiḥila. Dɣa ad yuɣal ad ten-iqemmec. Ha wi t-iṭṭfen i t-iččan, i d-yenna iman-is. Issen mačči d izem i yella, ulama yelsa uglim n yizem. Ma d ibki-nni, akken yeẓra ur izmir ara ad ixdeɛ uccen, iruḥ ɣer wanda nniḍen ad yaf win ara t-iḥesben d izem, ad t-issexleɛ. Iẓra uxemmuǧ ameqqran deg ṭṭejra ɣef i yeqqim. Issen gganen dinna itbiren, iqerreb-d ɣer dinna, dɣa iɛeggeḍ s ṣṣut ameqqran, ad issexleɛ itbiren illan zdaxel. Tikkelt-agi, ixdeɛ-iten swaswa. Iffeɣ-asen leɛqel i yitbiren, ffɣen akk. Syen ttɛeggiḍen, mi siwlen deg waygar-asen, rewlen merra ɣer ṭṭejra nniḍen. Ibki yefṛeḥ. D tidet, waqila ttemcabiɣ cwiya ɣer yizem n ṣṣeḥ, imi umnen annect-agi itbiren. Imiren iqerreb-d lfil ɣer ṭṭejra anida yeqqim ibki-nni deg ufurk. Lfil-nni annect-ili-t, lameɛna acḥal i yejɛer imi yeẓra dinna yusa-wen izem amecṭuḥ yeqqimen gar ifrawen. Lameɛna itbeɛ abrid-is, ittu ibki s lɛeb-is. Iqerreb-d aɣyul ɣer ṭṭejra, alaxaṭer netta yuqem anezgum ɣef lɛeb-agi i yelɛeb ibki. Acu i k-inefɛen a gma, i s-yenna, ad telseḍ uglim-nni iččuren d tilkin d ikurdan, tebɣiḍ ad tbaneḍ amzun d izem ay telliḍ, iwakken ad tzuxxeḍ zdat luḥuc nniḍen, lameɛna seddaw uglim-nni n yizem, mazal-ik kan d ibki amecṭuḥ. Mi yesla imeslayen-nni, ibki yezɛef. Lameɛna akken ittḥebbir fell-asen cwiya, yuɣal ifhem aɣyul-nni yesɛa lḥeqq. Yiwen wass, akken gganen lewḥuc deg ttnaṣfa n wass deg tili n ṭṭjur, slan-as i yiwen ufrux ittɛeggiḍen. Dduqsen akk, ukin ɣef tikkelt, ẓran ibki-nni mazal iteddu akka d wakka s zzux, mazal yelsa uglim-nni n yizem. Ma d afrux-nni, yerna leɛyaḍ, armi d-iri s lexbar ibki belli yettɛeggiḍ-as, iqqar-as: "Rwel, rwel, sellek iman-ik." Ataya izem n ṣṣeḥ i d-iqerben ɣur-neɣ, ibɣa ad k-yečč ay ibekki. Yeɛqel ur telliḍ ara d izem, ur k-ittagad ara. Di taswiɛt-nni, yenṭeg-d izem ɣer ṭṭejra. Yeḥseb iṭṭef ibekki-nni, lameɛna d uglim-nni kan i yeṭṭef. Ibekki iruḥ yusawen merra, iffer iman-is deg ifrawen n ṭṭejra, iqqim dinna, ittergigi, iwala izem s wadda izeɛfen, imi iṭṭef kan i uglim, mebla aksum. Ma d luḥuc nniḍen, ṛwan taḍsa fell-as. Ibekki iqqim dinna waḥed ssaɛa. Udem-is ittcercur s tidi, iḥebbir-d ɣef lḥala-s merra. D ṣṣeḥ, i d-yenna iman-is. D ibekki kan ay lliɣ, i kra lweqt ḥesbeɣ iman-iw d izem, acḥal ay ferḥeɣ s iman-iw. Lameɛna ur xedɛeɣ ara atmaten-iw, ẓran ayen illan seddaw uglim-nni. Xedɛeɣ kan iman-iw, d tidet. Ur zmireɣ ara ad beddleɣ iman-iw. A leḥbab, acḥal medden deg ddunit ttkazzben iman-nsen belli d iḥeqqiyen ay llan zdat Ṛebbi. Lameɛna s lḥisab, mi ara yeɣli lxuf fell-asen, ad yeɣli usteɛmel d tuqqa-nsen, kulci ad iban zdat wallen n win ara iḥekmen fell-asen. Adem d Ḥawa ɣummen lɛar-nsen s ifrawen n ṭṭjur. Lameɛna Ṛebbi ur iqebbel ara uɣummu-nni. Ihegga izimer, izla-t iwakken s lmut i yemmut, ad iɣum igad idenben. Sidna Ɛisa s lmut i yemmut ɣef ddnubat n wat ddunit, izmer ad ikkes ddnub-nni merra deg wul n win itteklen fell-as i leslak, iwakken ass n lḥisab bunadem-nni ad ibedd zdat lxelq-is mebla ddnub. Lijaṛa n ddnub d lmut, lameɛna d Ṛebbi i d-ifkan izimer immuten i ddnubat n wat ddunit. Sidna Ɛisa, ilan mebla ddnub, yuɣal d ddnub fell-aɣ, iwakken yis ara nuɣal lḥeqq Ṛebbi. Yusa-d ad aɣ-ifru nekkni d Ṛebbi. A leḥbab, ur tteklet ara ɣef uglim-nni lḥasanat ara iɣummen ayen ilan deg ulawen-nwen. Qeblet ass-agi leslak Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ.